Kolombai ka tawte busno ang noro ni Dipok entertainment YouTube channel tawte busong tini hain noro thani nangpungman video rok tuis phaika tawte busong tini video log iglak short khaina paina ni bagoi chai tomnai nangkugui tongmani khorja bukhuk Manu Masili ni ano bar phone khai request khai tongkha fraud khaimani boini Bosong ni borok fraud khaimani hangrai rok Wanjwi Bosong ni borok rok lottery khlairi woi TV nango 60,000 damni Bahai khayoi thoki woi 20 টাকা টিকেট টানই লটারি নাংখাকাই টিভি মাননা হিনই টান দুই টান মানি পরে অলরেডি লটারি নাংখা নাংমানি পরে খাই টিভি রিলিয়া টিভি রিনানি কক টিভি রিলিয়া রিফাইনাই হিনই সাওই ঠকি থাকা অবাই ফ্রড 10 রক হাইটং সিন টিপ্রাসা এলাকা রগ হাফাবই আবুনু ফ্রড বুকক সাকা অবাহাই আং খাইজাকা কেবতা খাইজাকটো অবাহাই হিনি সাwo বরংনি বুমুংখাই রাকু দাস সিনি সাwo রাকু দাস বিয়াংনি সাইমেয়া ফুটু রহরকা ফুটু no ang norno mangpli rirwano raku das ni judinu monuni PS ni borok raku das no sini tahakai immediately bonoromui sungna nangai botam ni bagoi teprasa kamiro ko thangoi obahai kai lottery hinoi thokui tongkha tam ni bagoi fraud khaika tebosi 60,000 rang sanu ni khrawo 60,000 rang marinai rang rekai sifainai ang kiriya police no kiriya ni media no kiriya ni sawo raku das abuni bagoi no ang norm thani ma sapaika obahai jahate tabuk para Buni Bosong ni Wanjwi Bosong rok sini Tiprajwk thoki tongmani obo norok bu ta thoki jakdi obahai hinoi kok kosar kaba ang sana ni bagi phaika Mahadev electrical cell ni sijak futu norok no khana discount offer 60,000 already aro sijak Mahadev electrical cell Monu Dholai district ni norok abo kaham kai chaimana Raku das phone number norok nakai nai manu 9862329842 obo hongkai Raku das ni phone number Norok no haina hai number diwano Masili Shivbari uri borok do sini bukhur ono tok thoki mani a phone number 9862329842 laso on number call khadi ora ku dos no botam ni bagoi fraud khaika Tiprajwk lekar ko thangoi aroni police প্রশাসন নং সানাই নর কিসা অবন তুই জাসবিন খাই নাই দি তাই চাইটক দি তাম খাইছিনি বড় রং সিক্রি লাইমানি বাবা হাইকাই ফ্রড খাইমানি রাং রক রিনাই হিনি রাং রক রিয়া ঠকুই লটারি রক ঠুঙ্গুই রাং লাঙ্গুই ঠুঙ্গুই টংমানি 20 টাকা রক 50 টাকা রক খাইয়ে আবা হাই রক মথাংনা নিংথো হাইকাই ছট্টক টংনি নরক আং আবুন মা সানানি বাগৈ মা ফাইকা বেশি কক দুগিয়াওই আনি টপিক নরক সাইমানো বেশিরভাগ ড্রাগস ন তুই নো অ্যাওয়ারনেস খাইও আনি ড্রাগস অ্যাওয়ারনেস ন তং সিনাই গোবাংমা বরক আনি ভিডিও সাপোর্ট খাইও হামজাগো নো খাই এব কয়েকজনা চ্যানেল রক যদি নো অব হাইকাই ড্রাগস ন তুই সালাইকাই বেলাই জানা হিনি সাও আও যে blog khai tongnai news channel chalugui tongnai kobangma youtuber no ang koinai reels video khainai kobangma youtube facebook rogo norok short video khai tongnai phano jesa phano funny video khai tongui phunungnai rok phano comedian ini je kono film reels ramnai rok norok jesa phano o drugs no tui norok awareness khaidi drugs ni kokna sadi Sara para Tiprajwk jot jagan drugs salai tongo drug nai tongo drugs no bahai kai mondo khaiman nai o drugs baino sum komori tongo ei o drugs na nai chere dog no ano ko ekjona phone khai dom kirikha jemon ang drugs ni kok samani tei o Arunachal ni je kaisa youtuber ono ang tam ni bagoi ma saka bini youtuber no tam ni bagoi aso kai norok dam ri lekha tam suk nai lekha bin logi mang lekha ni satani ano ko ekjona chere dog chaje ki angoi phone khaika phone number 990 jerina fajar of 5d male 5d ni dom kiri tongo chere dog ano ki grinai dog ni saka haipana ang okok rong no khralia ambu kisemisa ma kutokha angkai borok bu ano je sapikai kutokha haipano abo hairana ang no khnalia kok sitra belai kai salaijak kai abo hairok norok phone khadi sinimung ria para rok saya o chere rok bunani toknani rok tam khai a Arunachal ni borma ang tam ni bagai ma kutuka nung drugs ni kok sana kai sadi mandai ni lama hamia sana kai sadi tam ni bagai Arunachal ni youtube no ma kutuka bini youtube ta nai di oba hai rok ni jol jagoi bano call khaimani angkai o drugs sanai rok no chung mothang nai lai khai bangkha dadagiri bungkha fan bungkha mafia bungi tongo oba hai rok no romdi Hakai ana sinimung ridi ani number call khaidi on number no call khayui sungdi bono bo kamini bini babuni bumung tamo borok tamo khaya jotton details namani pore ano no personal call khayui saklaidi taukte Bosong obono bini bono sininan musungo on number chabuningkha hoito bo number block khaiman ba number selaipan mano number no mana nangya jat khaipan mano haipan no try khainadi o phone number no ang drugs chanai hini suitoni jak biang jani sia
oboni bagui on number no ang screen no marika norok kisa o number call khayoi sungdi bini thikna para nikumar kisa sungai ano kisa saklai di obo hai sisilala tomung rok skok saman rok chaya tamkai bini para rok oro thik thik chaya te Arunachal ni borno support borok khainai 100 bar khainai ang samno khaya abo ani icha ini rogi borok sawo do khaidi haipanu kintu nung Arunachal ni support busawoi a Arunachal ni Wanjwi ni support busai nung ano je kutungmane oborok belai chalia obona ang sana ni musungo drugs nawin rok je sak ni musung tui nogo ekta virus aingoi norong ni bokhra ko je kok sana ni burung li ang thangka borok bai boba heke kok sana nang boba heke ବ୍ୟବহাৰ খাই nang abono sili ang thangka a drugs ni hoite chuak nungman hoite fake man hoite ini koto rokom chung fake jana rok chalai mani chamung bu cha sinia nugya mani rok chalai mani hoite chini sago virus kaisa hapka abo kaisa virus tamo hamia virus o virus ni mungnu nobar hamia virus hin chasino ang o nobar je kuno borong ni sago habbi tong hoita buksin Tiprajwk ni sago hapayu buini bihino tui khar lainani buini te kaisa ni bihino tui khar lainani busaino tui khar lainani na lasinani siwu na kok satani walai thani kaisa te kaisa no respect rilailia sakni musung tui je salainani musung tui salayo obo hai sijelala city nukjagoi tongusin Tiprajwk hongkai kotorno maino goino khalia respect rinani runglia obono tuino ang tinino belai khe nangkungman kok rok ma sapaika norok o drugs rok yakar mani swak fegoi nunglai mani abong kasung lasinani siang thango kirinani siang thango sago obo hai kaisa hamia thui habi thango o hamia thui sini sago tongkhakai o aboni hoite sung na kebono kiru na sung kebono lasibu sung te besi din nangla sin Tiprajwk mung sitra te bunuk nai sui rok khai jekhane pekane jor na ja rok nuk sinai lasinan silia bungo bo hani busangon otte kaisa buri tui thuman rok nuk nai obo hairo kot rokom sung sisilala wa soginani kasi tongka tam kai sung dopa sikoni bisingui omung sung belai phek janai jinis bai tongmani bagoi obo hai sini sago hapaika kai aboni bagoi nu sung obono sung komirinan hinkai men tam khai nangai sung o phek janai rok ma komirinai drugs tir jande munda juwa obo hai ko wangma ekjanai jinis chuak rok hoite tablet rok hoite serious english rok na mani oborok jotono bondoma khainai hai kaise sung chini Tiprajwk te kisa mothagoi mannai Kakta sarai rok ano comments sika ambani si jande munda rok thungri tongo kotorokom game rok thungri tongo koti koti rangni kai chini borok kija thongman leta mong kharok ni bu sanai tongo do angkai anga borong sanamu tungo ekdom bokrok patla heke kok saka bokrok kunu kurina borok ses ano comments sihonai ambani ingkha PTB ni si tongwi tongo tau gunang sini India ni to gunang PTB ni bu 3 number da 4 number nang khopjagoi tongo o ambani songbai jodin sin Tiprajwk no susakai angkai ambani ni kaisa yakong jutani samansi damung yang haima tongo Tiprajwk angka bobai susawoi jodin oba hekai kok saino comment khaya kai abo belai chaya nungjago borok bai challenge ta khadi chaya sadrokon chini agotlani kaisa gol bazar rogo bortla rogo Wanjwi rongni je business tongo je dugan tongo kutipoti ngi tongo chini Wanjwi rong agotla sung borong ni yakang yasani tani samansi dam kuroi sung bahekai Tiprajwk rok kuri tutui bahekai sung oba hai kotor bai sung takkar oi sung juwa thungnani rik sung kaham kannani ko koto sanani obo ongkha sini thani abonu sini bul au sini bukhawo tongo tongphanu sung obo hairongno attitude ko kotor samani kongchuk jangmani abo hairongno bondoma khainai tei o fake jangnai no main makomirinai chuak nungdi kom nungdi tei ganjari chaimano Tiprajwk government doctor sini Tiprajwk no bobo heke sokumanani sokomor suknani plan aboro no angkise kise short sawano borok nayu sin Tiprajwk no sokomor suk ikhinan obosa kai communal haingano haipan Tiprajwk no kisa wansunan chaitukdi ang communalia drugs fatani delin chorai barti phayo Bangladesh tike phayo oma jaga tui phaitong Mizoram tike phaitong nini jaga tike phaitong drugs tamni bagoi police rok saiman tigamya abono ang kaisa sumung narnai Tiprajwk government ni thani tamni bagoi police rok abono romya tam kai jetu drugs sanai sabo sini bukung bara Tiprajwk bukung bara je japan toto nini chomotia di development di kolai mokja japan tongbi jotono chau no nau aboni bagun chin Tiprajwk sokomor sumnani lama abono kaisa drugs ngai Tiprajwk rok ba wansar kima sahan mang samang nei siddi rok kai mani siddi rok kai panu bohok ban sidrok samurok khaile mani khetorok khaile mani o siddi do kai bagu buni desor hoya romoi khius rang fain nawi hain hai borok thana o kai abono brung toniu cheese kai toniu o thana ni borok abo biang thang abo tamo sogoi petrol bai sokmani rok phunuk jaga abo kajeni toisa borok ni mafia gunda rong no smuggler rong no phali ro o je ganja brung rom lai mani chini Tiprajwk je bare desot lang mani obo hai rong no kai ni bagoi rom te drugs no kai romya amono sung tonai tauk te Bosong rok ano video share khadi je mansak share khadi te susto tongdi kaham kurung tongdi tini bagoi jot tonono khulong baikha